Hmasabik ah caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuzingka cu ruahpi hun sur tuk, thli hun hrang tuk. Zeitikhin dah nan hei um cio? Ka lung chung in pakhat ka hun i lawm ngai. Ica ka ti si cu dui dang ah Kanaan sang le Bethlehem sang kha kan i pum ṭi i Kanaan sang pumh caan a hun si an hun i pumh lo i zarh hnih pumh lo a hmai zarh an i pumh ding khi an hmai bak ka khap na lo. Mah khan ni khua chia tuk i mah khan oh Kanaan sang nih van ṭhat an ti bak lai ka ti. Mah khan ka hna a ngam. Si hmanh ah Bawipa nih a kan dawt tuk i Bethlehem sang le Bethel sang hi ka hun rel ciammam hi atu hi thlanganak bak ah kan i pum ṭi hna. Thlanga chung damnak a kan petu, himnak a kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Nini caan ah hmunkhat te ah i ruahṭi ding le thazaang lak ding in ka hun duhmi cu lamkaltu chung hi tam deuh in ka hun chim lai i pahnih te ka hun rel lai a bawmtu dingah. Korin kuat khat dal 11 a hme pakhat a foi te mu zat ka ti Korin kuat khat dal 11 a hme pakhat. Cucaah cun kei zong nih Khrih nawl kaa cawn bantukin nannih zong nih ka nawl kha i cawn ve u. Korin kuat hnih a ngan panga a hme 17 rel lo hmanh in nan theih dih ciami kha si. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si, a nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tunai chim bantukin ni ni caan ah hin kan tlangtar ha pehtlai in ka hun chim lai i Khrihfa a hremtu sinak in kei ka nun cu kei ka nunnak cu Khrih a si a titu Paul kong hi i ruah ṭi hna usih law thazaang la ṭi hna usih timi hi ni ni caan ah hin sawm kan duhmi hna a si. Paul hi kan Bawipa Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan hnuah hin a biapi bikmi pa a si. Bible cu thar, Biakam thar kan zoh tikah cauk uk 20 le uk sarih a um i cu chungah cun Hebrew hi aho nih dah ṭial ti aa fiang lo i Paul cakuat hi a fiang bakmi hi pahlei thum a si. A fiang lo he si zongah hun hun tuak tikah hin hnarcheu bak hi Paul Paul a ṭialmi a si. Culawng cu si rih lo, lamkaltu chung kan zoh tik zongah hin tam deuh hi Paul kong a si timi hi kan hmuh. Kum 30 le kum li 34 AD kum 30 le kum li in Pathian rian a ṭuan i 60 le kum sarih ahhin an thah i a nunnak hnarcheu hi Khrih caah a nungmi pa a si. Hi pa hi zei ruangah dah Khrihfa hi a huat hna? Zei ruang dah Khrihfa hi a hrem hna ti na ruat bal maw? A huat tuknak hna le a hrem hnawh channak hna cu amah hi Pathian a thei lo salo, a zum lo salo. Pathian a ṭanh tukmi a si. Farasi a si i nan theih tawn lengmang mi tampi ka chim lai lo i Nawlbia zulhnak in Pathian lungton aa zuammi an si. 24 hour hin Pathian nawl hi zul selaw Pathian nih hin a kan khamhtu Messiah hi tuan te ah a rak kan thlahpiak ko lai tiah a zum i a orhmi pa a si. Khrihfa a huat khunnak hna cu cu tluk i an orhmi an i ki an i ruahchan tukmi Messiah kha vailam cungah a thi. Vailam cu anmah lio ah cun zei a si? Chiatserhnak a si. An i ruahchan tukmi pa Pathian fa vailam cungah a thi ti cu a huat taktak. Mah cun zumtu hna hi piangsual, aa palhmi, a hmaan lomi bu an si ti khan a huat tuknak hna kha si. Messiah cu a rak orh tuk ve ko. Sinain Khrihfa mi nih an zumhmi kha a huat tukmi kha a si. I lamkaltu pasarih kan zoh tikah dal sarihnak kan zoh tikah hin Stephen thlarau in a khatmi pa kha thawngṭha chim ciammam i an huat tuk i Farasi le tlangbawi pawl nih khan tam cu kan chim ti lai lo i va rel ṭhan te ko u law inn nan ṭin tikah atu cun kau duh hlah u law i an hun huat tuk degree hun san chinchin nak cu Stephen nih kan bawipa cu a pa a pa pawng ah a dir ka hmuh ko a hun ti bak hin a celh bak hin celh lo lung bak hin an ṭhuat i thilak bak in an chiah i sinain Stephen nih Pathian ngaithiam hna a ti. Hi lio caan hi Paul nih a hna tlakpi hna. Paul hi thapetu a si. Stephen a chimmi te hna hun zoh tikah hin Khrihfa mi an huatnak degree a kai chinchin i lamkaltu dal riatnak kan zoh tikah cun Khrihfa mi hna zumtu inn khat hnu inn khat bakin a kal i nu thlu lo pa thlu lo bakin a dawh hna i thong a thlak hna, a hrem hna timi kha kan hmuh. Dal kuanak kan hun phanh tikah hin Damascus khua hin kal i upa pawl sinah lehhmah lak i cuticun Khrihfa mi vialte hi zumhnak hmaan lomi vialte hi vawlei cungah ka hloh dih hna lai ti bak hi aa timmi si. Damascus khua cu khualipi si i mi nih uarmi center a si. Hika khua in a ummi Khrihfa vialte hi ka tlaih dih hna lai, Jerusalem ah ka kalpi dih hna lai i cucu zumtu vawlei cung i aa ṭhekmi vialte an theih lai, an ṭih lai, an zumhnak vialte an i let dih lai ti timhtuahnak te he Damascus ah cun a hun ra. I khuapawng a hun phanh ahcun ceu nih a kah ciammam hna i Paul cu vawlei ah a tlu ko. Amah nih zung hmai ah zung ah an chuahpi i Jesuh hi Messiah a si ko timi a palh lonak le Jesuh hi Messiah a si kan khamhtu si tinak a chimnak ah hin Jesuh hi zeitindah an i ton timi hi tette a khan ṭhan lengmang. A dihlak cu kan chim kho lai lo i lamkaltu pakul le dal 20 le dal hnihnak zongah khan bawi hmai ah a chim i 26 zong khan a hun chim cu ka hun lak chih lai i I ceu nih a hun kah hna tikah hin lamkaltu dal 20 le dal hnihnak ah cun a tinak ah cun zei kan ti lai ke ceu nih a hun kah hna khan zeitindah a ti kan ti cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hun tluk ah khan aw a theih. Cu aw a theihmi zei si? Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem a ti. I amah Paul nih tette khannak cun ceupi hi a zultu vialte nih an hmuh ve. Sinain aw cu amah Paul lawng nih a theih ee a ti. Cun lamkaltu 26 a hme panganak ah a timi cu cu ceunak cu ni nakin a ceu deuhmi ceunak si ee a ti. I cu ceupi nih cun a hun kah hna tikah an tu i Ahodah na si, Bawipa? tiah Paul nih a hun hal. Mah cun Saul ti si mu, a min kha Saul si kha mu. I hika zawn hi ka rel bak ah hin ka tha nuam tuk. Paul khat tluk hi a ṭhawngmi Khrihfa mi vialte zumtu vialte vawlei cungah ka hloh dih lai a ti i a hei ralṭhat ning ti khuaruahhar bak khi si a ṭhawn ning a ralṭhat ning khat tluk i a ṭhawng le a ralṭhami kha ceu nih a kah tikah cu a dir hrim dir kho ti lo. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A tlu bak. Cu lawng hmanh si lo. Saul Saul zeicah na ka hrem tiah a ti i mah ahcun zeitindah a ti hodah na si tiah a ti. Bawipa ti bak khi a telh. Jesuh cu a rak huat tuk ko nain Jesuh he an i ton taktak tikah cun a aw a theih tikah cun a huham in a ton tikah cun automatic bak khan zeidah rak chuak Bawipa ti bak khan rak chuak. Keimah cu na hremmi Jesuh ka si a ti. A aw a thei lomi hmanh kha Paul lamkaltu chungah zeitindah aa ṭial kha cip zei an ti ah khin an lau tuk i ti zeihmanh ti kho lo khan an um i Paul zong hi zeitindah a hei ruah ve hnga? Paul nih cun zumtu hna kha a pial sualmi tiah a ruah hna i sihmanhsehlaw na hremmi Jesuh ka si a ti tikah cun ani nih zumtu ka rak hrem hna tiah a rak timi kha dawtmi u le nau hna hodah a hrem kha rak si? Jesuh a hrem kha rak si. Mathai 25 chung zong ah khan va zoh hmanh u. 30 hnu ah khan va rel u law a nauta bikmi cung i nan tuahmi thil zong hi keimah cungah nan tuahmi si e tiah a ti. Cun hi ni caan zong ah hin Khrihfa pakhat le pakhat i dawt hi a biapi tuk. Zeicaah zumtu hna hi Khrih pum kan si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A sunglawi tukmi kan si. Pakhat le pakhat kan i ngaihchiatter hi, kan i hrem hi Khrih kan rak hrem a si timi hi ka hin a kan cawnpiakmi a si. Vailam cung chiatsernak ah a thih tikah aa fahsak tukmi kha atu cu a aw bak a huham bak nun kah tikah cun aw Paul nih zeitin ai ruah maw ka thin cu ngai ka za tuk tiah ka rak i ruahmi nawlbia ka zahmi vialte hna cu mu pakpalawng mu an si dih. Mah hlan vialte ka ṭanhmi hi palh ṭanh pei rak si ko hi timi kha a lung hun fiang. Pathian cu rak ṭanh tuk palh ṭanh in a rak ṭanh. A chunglei ah a chambaunak vialte aa palhnak vialte kha a hmu dih. Zeidang a holh kho ti lo. Hika zawn hin a hun i thleng dih. Cucaah cun tunai kan relmi kha zei si? Korin kuat nih a ngan panga hme hlei sari a zei ti? Mi zeihmanh hi Khrih he an i ton tikah cun a nunning hlun kha a kaltak dih cang i nunning thar kha aa thawk cang a ti. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Khrih he i ton ahcun mah chambaunak i theih si dawtmi u le nau hna. Khrih hmai ah cun i porhlawt awk um lo ee. Ani nih a ruahnak ah cun profet zong a dangdang zong a ruah ko lai i vailam cung chiatserhnak he a thimi cu santlai lo. Hi tluk i kan ormi Messiah ma santlai lo vailam cungah a thi ding ah cun an hei chiah tiah Paul nih a ruah i zumtu a rak huat tukmi hna kha mu dawtmi le nau hna. Vailam cung i Jesuh Khrih an tah cu Rom cozah nih an tei caah le Judah mi nih an thah khawh caah rak si lo. Nangmah le keimah a kan dawt ruang i a nunnak kanmah aiawh ah a thih aa pek tu kha a rak si deuh. Khakha a hun thei i phungbia vialte a theitu Bible cahlun te hna nawlbia vialte a rak zah dihtu a rak si ve mi atu ah hi ti Khrih he an hun ton tikah cun Messiah kha aw nawlbia zulhnak in kan rak timi hi a rak si ṭung lo. Pathian a dawtnak le kan rak hngalh lo lio zong pei Jesuh Khrih a vel thawng a nunnak peknak thawng in pei a rak si ko hi timi kha aa fiang i a nunning hlun kha a kal dih i Khrihfami a huat tuk mi hna ka thah dih hna lai a timi kha amah tu kha Khrihfa a hun i cang i Khrihfami dawtu ah khan amah kha a hun i thleng. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Nunning thar kha a hun i thleng, huatmi kha dawtmi ah an hun i cang. A thurmi kha a thiangmi ah a hun i cang. Amah tein aa tuah kho aa zuam cuahmah mi nawl a zulhmi kha atu cu Khrih thawngin khamh a si kha a hun i fiang cang. Paul cu a lenglei kan zoh ahcun amah ning si sihmanhsehlaw chunglei sinak kha aa thleng dih. Nini caan hin lenglei kan thil kan i thlen hi a biapi si lo. Kan chunglei thlen hi a biapi mi si. Kan chunglei kan i thlen tu khan ti kan ceunak tu kha a langh ding tu kha si. Chunglei thlen hi a rak biapi tukmi a si. Tunai kan fale zong nih Pathian thangṭhatnak hla nan sak kha kaa lawm tuk. Kan damnak zong Jesuh, kan thiannak zong Jesuh, kan i thlennak zong Jesuh, zeizong vialte Jesuh kha a si. Paul nih mah khan zeitindah a hun ti kan ti si ahcun zeidang zeidah hun ti kha Jesuh Messiah ti a hun i fian tuk tikah khan ti ka a thi tiah ruahmi kha zeidah um a nung Jesuh a nung Bawipa min thangṭhat um ko seh. A nung. Cu a nung ti a thei i a thi a thimi an thihter ti a ruah tikah a celh lomi a nung a hmaika bak a aw theih tikah cun zeitin a ti? A hun theih tikah cun mu dawtmi u le nau hna zeidah ka tuah lai Bawipa a ti. Nina kan nih tah Khrih he kan i tong cang ma? Khrih he kan i tong cang ma? Kan nunning kan nunnak hlun kan kaltak cang ma? Nunning thar in kan nung ma? Zeidah Bawipa ka tuah lai kan ti ma? Paul cu Messiah hi a nung a hun theih ahcun Bawipa zeidah ka tuah lai a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah hun ti kha? Khuachung ah lut law na tuah hnga dingmi vialte kan in chimh lai, tho law kal law a ti. Khatluk i a ṭhawngmi Paul a hun tho i dawtmi le nau hna a mit caw, a mit khua mu ti lo, a mit khua mu lo. A hawile nih an hroih, an kalpi. Nithum chung rawl lo le ti lo bak in a um. Rawl ei lo, ti ding lo. Zan zong ah aa hngilh lai lo ka ti, aa ṭial lo nain. Zeiti khin dah hei um hnga? Mah khan Ananias timi zultu a um i mi hi a min thang lo ngai, a rak biapi ngai mi pa hi. Kan Bawipa Jesuh Khrih bak nih khan a hei chawnh ve i Ananias kha, Ananias tiah Bawipa kan ka um a ti. Kal law, ding tein kal Judah mi pa Tarsus khua i Saul kha na hmuh lai. Cun nangmah na kal lai mi zong kha a rak hmuh cia ve lai. Va kal. A ti, a fawinak in mu. Amah cu ka rian ṭuantu ah ka fial lai. Gentile mi hna lakah ka thlah lai, siangpahrang hna lakah ka thlah lai, Israel mi hna lakah ka thlah lai. Mi vialte nih ka min an hngalh nakhnga amah cu ka thim cang ee, tiah a ti. Ananias nih, Bawipa, mah pa cu ṭih a nung tukmi na min a aumi paoh a hremtu, a thattu si, a ti a ṭih bak. A ṭih bak ve, minung a si ve cu. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a ti kan ti cun va kal ko, keimah nih ka thim cangmi pei si cu tiah a ti. A caan caan ah hin Pathian bia kan theih ko zongah hin kanmah taksa sinak in kan hna nih a theihnak le kan pawng kam thil kan tonmi nih hin Pathian sinak hin cue khai tiah ti kan hmang. Kan i sulhphelh tawn. Pathian khi kanmah nak thei lo deuh ah kan chia tawn. Pathian cu kanmah nih a bi tein kan, kan chia ding si lo, kan limit ding a si lo. Zeizong vialte a hmutu, a tuah khotu, a duhmi thim ko hna. Ananias nih hin zultu ṭha a si i Jesuh nih kal ko tiah a ti tikah cun a kal bak, a nawl a ngaih bak ve. Minung tampi hi kan duhmi lawng hi Pathian rian ṭuan kan duh. Kan ṭihnak le kan thiam lo phun te na hin ṭuan kan duh lo. Cucu Bawipa kan i bochan lo caah a si. Zumtu a simi nih cun Pathian nih tuah u a ti a kan fialmi paoh kha ralṭha tein amah bochan buin kan rak kal ding tu kha a si timi zong kha hika hin a kan cawnpiak i a va kal i Paul cu a va hmuh i a va hmuh khan zeitindah a ti ti cun ka nau Saul tiah a hun ti. Ka nau Saul tiah a hun ti i a hun chawnh tikah khan aw hun theih khan ti Paul, Saul Paul kha a mit kha a hmuh lomi kha nga pher zalo bantuk khin nga hawng ti a pher phalak bantuk khin a tlai cun khua kha a hmu ṭhan timi kha kan hmuh. Mah cun a timi cu ka nau Saul hika lei i na rat lio i na sin i a langmi Bawipa Jesuh hrimhrim nih khan keimah cu a ka fial. A ka fialnak cu nangmah nih khua na hmuh ṭhan i Thiang Thlarau in na khah nakhnga caah a si tiah a ti. Chikkhat te ah khin Saul mit cun nga phok phoher bantuk khi a tlai i khua a hmu kho ṭhan. A dir i tipilnak kha a in. Cun rawl a ei dih hnuah thazaang kha a tlung ṭhan. Te Bawipa min thangṭhat um ko seh. Dawtmi le nau hna, ka hin Jesuh nih a thlahmi Ananias Ananias hi Paul a mit hmuhnak ṭhan dingah Jesuh nih a rak hmanmi si i a va kal tikah hin zeitindah a ti? Thiang Thlarau in na khah nakhnga ding caah si e tiah a ti. A mit khua a hun hmu i Thiang Thlarau in a khat. Ni ni caan ah hin zumtu zong hi dawtmi le nau hna caan caan ah pastor te zong hi nai te zong khan ninga ni tiang ah khan ah ni tuzarh pani zeidah ka chim lai timi hi oh ka vei kho lo ka ti ka fa nih ninga ni ah cun na ready ding si cang an ti. Thla ka cam ko, thla ka cam ko, a zei deuh ti hi dakaw ka ka ti khawh rih lo cu. Thiang Thlarau nih a ka pek ve lo cun ka tuah lai ka ti he ti thla ka cam ṭhan i a donghnak ah khan atu hi ka hun hmuh tikah khan atu hi lungtho tein hnangam tein ka hun chimnak kha a si. Ni ni caan ah dawtmi kul nau hna, kannih cu Paul ban Paul bantukin ceu zong nih a kan kah lo kan ti men lai, a kan auh ṭung lo kan ti men lai. Ni ni caan ah ceunak nih Paul bantuk kan kap hmanh hlah sehlaw zeiindah nihin ah hin a kan kah? COVID-19 in dawkaw vawleipi hi a kah hi. COVID-19 hi a zei vialte nak zong in pa a ṭhawng a ṭhawng deuhmi si hi. Nika nak zong in a ceu deuh i nika nak zong a lin deuh i mei nak zong a lin deuhmi. Vawlei cung mi vialte COVID-19 nih Bawipa nih a kan kah ciammam i tu hi kan tlu dih ko lo maw? Rawl ei kho lo le ti ding kho lo pan dah kan um. Kan nih hi atu hi him bik kan si. Kan ti dai thlang in maw um, um sual lai u ci. Bible cu hlun hun rel tikah khin ṭha tein Pathian bia a rel lengmang mi nih cun rai a tlunmi hi Pathian nan neih chinnak si lai, nan thinphang hrim lai lo. Pathian hi kan zoh tikah hin a duh ning an um lo paoh ah Israel mi seh, Judah mi seh, Egypt mi zei bantuk mi phun hmanh an si ah rai in a thah tawn hna. Rai in nan luat zongah zeiti sal in nan luat zongah ti ka vainam nih aan dawi hna lai, ka rai nih aan dawi hna lai, mangṭam nih aan dawi hna lai a ti. Ni ni caan ah COVID-19 a tlun hi a sawsawh a ruat hlah usih. Damascus khuapawng i Jesuh nih ceunak in Paul a auh bantukin dawk ni ni caan ah kan auh hi. Dawtmi le nau hna, kan nun i check hna usih. Kan chunglei kan i thleng maw? Khrih he kan i tong taktak maw? Paul nih cun Khrihfa mi cu rak huat tuk hna i Jesuh cu rak Jesuh cu rak huat tuk i sihmanhsehlaw Messiah a si a nung ti a hun theih tikah cun a zumh i a nawl a ngaih i a dawt i a nunnak vialte kha a pek dih timi kha kan hmuh. Mathai chungta tlawmpal keimah thazaang ka lak ngaimi thazaang zong pek chap kun in duhmi hna cu Kanaan nu kong kha si dal hlei nganak ah khan kan hmuh i Kanaan nu kha a fa a zaw i a fa cu a dawt tukmi kha a si i sibawi khoika dah a dam lai ti kha a kawl i Jesuh kha nikhat cu Ther le Sidon khuapawng ram ah khan a hun kal i cu Ther le Sidon timi hi naite Lebanon nih te a puakmi kha mah khan aa hlat lomi si mu. Lebanon Lebanon ram chung i a ummi si. Mah kha a kal lio ah khan Kanaan nu a va kal i zeitindah ti David fapa ka zaangfah tuah ka fanu cu khuavang nih a tuah i awlokchong in a um ko tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kaa khat hmanh a let lo. Dai te bak an um. Mah lio cu a zultu pawl nih zeitindah an ti? Bawipa, mi hihi a kan zulh lengmang, a kan au hnawh lengmang, ṭhawl hna a kan hnawh tuk an ti. Mah cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a hun ti? A hun daihnak khan a hun holh le Israel mi lak i a tlaumi tuu hna sin lawngah pei thlah ka si ko cu tiah a hun ti. Mah cun minu cu a hun rak ra i Bawi Jesuh Khrih hmaika cu a khuk bak a rak i bil i Bawipa ka bawm ko a rak ti. Jesuh nih cun a hun bet ṭhan. Ngakchia rawl cu i lak riangmang in uico pek cu a hmaan hnga maw? Ti. Zeitindah Kanaan nu nih a leh kha? Cucu a si taktak ko Bawipa, sihmanhsehlaw bawi cabuai cungin a tlami rawl ṭiṭawt cu uico nih an ei ve tawn ko hen pei, tiah a hun ti ṭhan. Mah tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih, nangmah cu zumhnak ṭhawng ngaingai a ngeimi na si. Na duhmi cu kaan tuahpiak ko lai, tiah a ti. Cu caan hrimhrim ah cun a fanu cu a rak dam. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Jesuh cu damnak ngeitu a si. Dawtmi u le nau hna, ni ni caan ah hihi a hlei in chim ka duhmi cu hi Kanaan nu hi Jesuh he an i ton tikah hin Jesuh zong nih fawi le bai ah a let lo. A caan caan ah cun pastor nih ṭha ṭhi kan hun in chawnh manh hna lo le hruaitu nih chawnh manh lo a caan caan cu thinhun nih thintawi keimah zong ka si tawn. Kan um salo ma. Ani cu a fanu kha a dawt tuk i dam seh ti a duh tikah cun lungsau tein a um. A zultu pawl zong nih an ṭhawl zong ah ningzak lo tein aa benh. A khuk aa bil. Bawipa ka zaangfah ko a ti. Uico a ti zong ah a thin a hung lo. A si ko ee. Sihmanhsehlaw kan fale nih fale nih rawl an eimi a ṭilṭawt cu zeiti uico zong nih an ei ko hen pei hun ti tikah cun Bawi Jesuh nangmah bantuk zumhnak a ngeimi cu tiah fa rak namter. Hihi kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Kanaan nu zumhnak a ṭhet zong si ti si. Cun a zultu hna zong hi a cawnpiak hna hna zong si an ti. Ni ni caan ah hin zumtu kan si, Pathian rian ṭuantu kan si lio caan zong ah hin midang dawntu kan si lo ding hi a rak biapi tuk. Thleidannak kan neih lo ding hi a rak biapi tuk. Zei ruang khin dah an hei donh hnga kan thei lo. Hi Bawipa an herh hi a au tuk hi hei zaangfah tuah ti um lo. Ṭhawl hna kan hnawh tuk a kan au hnawh lengmang an ti. Sinain tein Bawi Jesuh cu nu le pa a thleidang lo. Miphun a thleidang lo. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Damnak a pek. Hi nu hi zei ruang ah dah zah zong a hngalh lo i heh ciah Bawi Jesuh hi hi ti bak hin a hal chih kan ti a si ahcun ni ni caan ah chim ka duh khunnak cu Rom Mathai dal riatnak ah khan Rom ralbawi a sin um pa kha a langhlat bakin Jesuh nih a damter ti kha a theih. Rom ralbawi cu Judah mi si ve lo cu Israel mi si ve lo cu miphun dang zong a damter ko. Cun damtertu hrim si timi kha fiang tein a hna nih a thei an chimmi a thei tikah cun Jesuh kha a kawl bak i heh tiah a va fuh chih dakaw damnak a fanu damnak kha an dawt tuk i dam seh ti duh tik a hal chih cu. Ni ni caan ah ta dawtmi le nau hna vui zetzat ta Jesuh hi a nung ti hi kan chim. Vui zetzat dah damtertu si ti hi kan chim. Vui zetzat dah kan hna nih a theih. Kan i nunpi maw? Zei bantuk kan ton zongah Jesuh kan damnak, Jesuh kan nunnak si kan fuh ding a si. Thleidannak a ngei lomi a si. Mah lawng hi si rih lo. Joshua dal hnihnak chungah Jericho i a um i hlawhhlang nu Rahab kha mi nih zei rel lo me. Mah zong kha Joshua nih a thlahmi hna spy ti kha zong kha a thuh hna i an anmah Kanaan mi lei ah ṭan loin Judah Israel mi lei ah a ṭannak kha zei a si? Israel Pathian cu a miphun sinah a um i ral vialte a tei dih, zei paoh a tuah piak dih hna, a ṭhawngmi Pathian si, ahohmanh nih an tei lo ti kha kaw a hna nih a theih i miphun dangpi a si ko na tein Joshua nih a thlahmi ralbawi, sorry, ralkap an kal tikah cun anmah lei sin bak in a rak ṭan ko cu. Ni ni caan ah dawtmi u le nau hna, vui zeizat dah Pathian a ṭhawn kan theih. Ahodah kan i bochan deuh? Kan miphun kan pengtlang sinak ma kan i bochan deuh lai. Kan chawva ma kan i bochan deuh lai. Israel Pathian a kan dawtu Pathian fapa ngeihchun pek tiang a kan dawtu kan Pathian lei ah kan ṭan hna lai. A dang cu an theih tikah an i thleng, an zum, an ṭang, an nunnak an i pe. Paul hi a nun chung atu kha hnarcheu kha Khrih caah pe kan ti i AD 34 in 46 a sau sual lai caah kum 12 chung i Khrih he an i tong i a lung aa thlen bak hin Pathian rian a ṭuan lo. Kum 12 chung i silent years an ti, silent dai tein um an ti mu. Aa tim tuah. Mah chung in he Bible ca zong hi het tiah te Messiah kong zong het tiah va rel i i timhtuah, aa timtuah. Arabia te hna kal te sianginn te hna zong kai ti mu. Amah hi a kong mah vialte ong ko sa tam tuk kan chim cun caan a la sual lai. Kum 12 chung hi aa timtuah. Kum 13 chung hi on the road an ti. Khual a tlawng i thawngṭha khamhnak kong he ta chim peng. Zeicah kan ti si cun Judah mi nih cun nawl zulhnak in khamh kha an i tim cu a si lo e vel thawng lawng in si e. Khrih Messiah kan thahmi hi amah a sual ruang si lo e kanmah ca si Bawipa kan khamhnak si Messiah hi amah si e timi khamhnak thawngṭha he tiah nan theih ko cu ta. An tuk an velh zongah ngai lo bakin kum 13 chung hi khualtlawng an ti. A donghnak kum riat hi thonginn chung thonginn chung in rian ṭuan ti si mu. A zei lo hi a Khrih ca aa peknak hi te pathum in an ṭhen ni te. I Philippi atu kei kei ka caah cun nunnak hi Khrih a si ti Philippi dal khatnak mi 21 ah si. Philippi dal thumnak ah khin amah kong zong khi a hun i chim ṭhan i zung a va chuah paoh a si lo he Messiah hi Jesuh hi kan hngahmi Messiah si e a thi i a tho e ṭhan e a nung e Pathian fa si timi kha tette a va khan ve lengmang tikah khan zeitin a ti. Ka minung sinak thatham cu ne ti mu ni sarih ah cuarpar tan ka si. Ka chuah kehnak cu Israel mi Benjamin phun ka si. Hebrew min thang ka si. Judah phungbia lei kan ti cu Farasi mi ka si. Ka tanh tuk ah Khrihfa a hremmi ka si. Mah vialte khe zeihmanh a rak si lo ee a ti. Atu ahcun a ti. Amah hi zum ko law kei nih cun ee ti atu ah hin cun Khrih hngalh Khrih thawhṭhannak ṭhawnnak kha hmuh ve a temh innak kha in ve i a thih bantukin thih ve lawnglawng hi ka duh a ti. Cu tluk naa thleng. Cucaah cun Korin kuat khat dal hlei khatnak a hme pakhat kan ka zawn i tuan deuh ka chim bantuk khan kan nun hi i cawn ve law a hun kan tinak te kha a si. Kei zong nih Khrih hnu ka zulh bantuk nan nih zong nih ka hnu ka zul ve law a tinak kha a si. Ni ni caan ah hin zei si kei ka ca cun nun cu Khrih a si ko timi hi a chorh tiang lawng si lo. Keimah bantukin nung ve u law tiah ni ni caan hin a kan ti duhnak hi a si. Ni ni ca dawtmi u le nau hna sau ngai cang i a donghnak te ah thazaang pek kan duhmi hna tu bantuk COVID-19 lio zapi zong kan i ton khawh lo khual zong kan tlawng kho lo kan tlu dih ka timi kha ruat hmanh u zeitluk in dah vanlawng an rumra um le zeitluk in dah khualtlawn a hei nuam a ho khan mah an zuang kho ti lo hi kan nih lai lei le Hakha na cu kei keimah zong hotel kan phun lai inn kan sa lai i khualtlawng mi an um lai phaisa kan hmu lai tiah hotel aa timmi vialte khoi khuazei dah khual an tlawn khawh ti how many khual kan duh ti lo cozah nih an ṭih tuk ning khan an thei ko lo mei W A le khat talei Brisbane mi rum pa he tiah ni ngiar lengmang ko kha W A chung bak mi luhter an duh lo kha hi lio caan ah hin a biapi tukmi cu Pathian hi hmutu a si timi hi kan theih ding hi a biapi tuk. Ni ni caan ah Kanaan nu bantuk hi kan panh lai tiah nan lungre thei hlah u. Pathian cu hmutu a si. Genesis a ngan hlei ruk ah khan Abraham le Sarah nih Hagar an ṭhawl lio ah khan Hagar nih zeitindah ka um lai ka thi ko lai lo maw a ti lio khan zeidah a theih kha Pathian nih vancungmi ha rak thlah hna kha kiar ṭhan thluachuah kan pek lai fa va hring na fa cu thluachuah ka pek lai ti Hagar nih zeiti aw Pathian hmutu na ka hmu taktak ko maw nangmah cu hmutu Pathian na si a ti Bawipa min thangṭhat um ko seh cucaah cun dawtmi u le nau hna khuakhat le khuakhat kan i tlawn khawh lo zongah pastor kan rat lo zongah zei bantuk a si zongah hmutu Pathian a si timi hi philh hlah usih Cu lawng hmanh a si rih lo. Jakob tuanbia khi tampi chim awk a um i tampi cu ka chim kho ti lai lo i pahnih te lak ka duh. Pakhatnak ah cun a 29 a hme 30 ah khin va zoh hmanh u law zeitindah kan hmu kan ti si ahcun ti. La, Jakob nih khan Jakob nih khan Rachel kha a duh sihmanhsehlaw Laban nih a pu nih khan Leah kha a pek cu mu. Mah kha zeitin si? 31 ah 29 30 Bawipa nih Leah cu dawt lo deuh a si kha a hmuh tikah anih tu kha fa ngeih khawhnak a pek i Rachel kha cu fa ngei loin a um ko a ti. Thluachuah pe khotu cu aho si? Pathian a si. Fa a kan pe khotu zong aho si? Pathian a si. Min thangṭhat um ko seh. Ni ni caan ah mi nih an in dawt deuh lo zongah, pastor kan phan lo zongah, na unau nih an in dawt hna lo zongah, minung hi thluachuah pe khotu kan si lo. Jacob a hnu ah cun Rachel nih zeiti Leah le lawng hi fa ngei kei vial fa ngei lo ti ziah Pathian am na ka rel. Fa an ngeihter lo tu cu Pathian pei si cu tiah a ti. Sihmanhsehlaw a hnu ah cun Rachel zong cu fa a ngei i zahan zan zong ah kan phungchimtu nih a chim kha Joseph zong kha Rachel fa cu a si ko. Sihmanhsehlaw ka chim duhnak cu zei si ti cu a kan hmu dihtu Pathian a si timi kha dawt deuh le dawt lo deuh kan si zong kha a hmutu cu ho si Pathian a si. Na ngaihchia hlah. Minung le minung i dawt cu thi, thlarau thihnak a si. Pathian dawt lawng hi taksa zong nunnak a si i thlarau zong nunnak a si. Pathian tu Pathian nih na umnak hmun te aan hmuh dih. Na sining vialte a theih dih. Bawipa tu kha na lungthin dihlak in fuk ko, panh ko timi te kha chim ka duh. A donghnak ah chim ka hun duh rihmi cu hika Jacob kong te han a si. Dal dal 29 a me 20 ah Rachel conak dingah cun Jacob nih khan kum sarih cu rian kha a ṭuan i asinain a dawt caah khan cu kum sarih cu ni tlawmte bantuk men ah khin a rel ko a ti. Laban sin a phanh tikah Jacob nih a rian a ṭuan i Laban nih a a sawsawh lawng cun si kho lai lo man kan phalh ko lai ti Rachel a duh caah Rachel rak ka pe a ti. Okay an ti. Kum sarih a phanh tikah cun te puai an tuah i sinain ta hodah pek? Ha? Liah kha a pek mu. Liah a pek i ka hin An chim ka duhmi zei si kan ti si cun Jacob nih hin ti Rachel kha a duh tuk tikah khan a dawt tuk ti kum sarih kha chikkhat te ah a rel. A pu nih Leah a pek zongah khan a hnu kum sarih kha pek awkah a lungtho ṭhiamṭhiam kum 14 chung tiang kha a pe. Dawtmi u le nau hna, Jacob hmanh nih Rachel kum 14 a rianh lo maw? A dawt taktak tik cu a rianh lo maw? Kannih tah fapa ngeihchunh pek tiang a kan dawtu, a nunnak pek tiang a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan daw kho ve lai lo maw? Lungtho tein kan i pe kho ve lai lo maw timi te kha a donghnak ah chim ka duhmi si. Nihin kan chim khawhmi vialte Bawipa nih thluachuahnak a thar in kan pek piak ko seh.